Bapa kami yang bertakhta di Kerajaan Surga, terima kasih atas berkat-Mu di hidup kami, ya Bapa. Bapa, saat ini kami mau membaca firman-Mu dari Kitab Imamat 12. Ajar kami agar kami mengerti firman-Mu, ya Bapa. Melalui Anak-Mu, Yesus Kristus, kami datang kepada-Mu. Amin. Peraturen man diberu kenca dung mupus. Ibereken Tuhan man Musa peraturen-peraturen enda guna bangsa Israel. Adi sekalak pernanden mupus anak dilaki, diberu ndai la bersih pitu wari rikutken aturen agama. Bali ras sanga nguda bulanna. Pewaluh wariken anak ndai arus isunatken. Kenca bage 33 wari nari diberu ndai la bersih rikutken peraturen agama, seh darehna si ndarat enggo ngadi. Sanga bage la banci ia ngkuit asa kai barang-barang si badia. Mengketi Kemah si Badia pe ia la banci, seh paksana ia enggo bersih rikutken aturen agama. Adi sekalak diberu mupus anak diberu, ia la bersih 14 wari rikutken aturen agama, bali ras sanga nguda bulanna. Kenca bage 66 wari nari diberu e la bersih rikutken aturen agama, seh darehna si ndarat enggo ngadi. Kenca enggo seh paksana maka ia enggo bersih, subuk erkiteken mupus anak dilaki ntah erkiteken mupus anak diberu, ibabanalah man imam ku pintun Kemah Perjumpan, sada biri-biri umur 1 tahun man persembahen tutungen, ras sada ndukur ntah nderapati man persembahen pengalemi dosa. Imam persembahken persembahen diberu ndai man Tuhan ras ngelakoken pembersihen guna diberu ndai. Kenca bage maka diberu ndai enggo bersih rikutken aturen agama. Enda me dage kai si arus ilakoken sekalak diberu kenca ia mupus. Adi diberu e la ngasup ngelitken biri-biri, babanalah dua ndukur ntah dua nderapati, sada man persembahen tutungen, sada nari man persembahen nasapken dosa. Imam arus ngelakoken lakon pembersihen man diberu ndai. Kenca bage maka enggo bersih diberu ndai rikutken aturen agama. Terima kasih, Bapa di sorga, atas firman-Mu yang telah kami baca, ya Bapa. Ajarlah kami agar kami mengerti firman-Mu ini, dan ajarlah kami bisa hidup sesuai dengan kehendak Tuhan saja. Melalui Anak-Mu, Yesus Kristus, kami datang kepada-Mu. Amin.